Trevor Gatefaulta, Hernash Shachansa, Gati, Parky, Chíosóg, in Ennis, and Ceathrú Canish, Illa Earing Dernak, and Craobh Peile Mionúr, Fácansa, in St. Pell, Agus Ciarraí, Agus Roscommon, Haiget, Hart, Míchéal, and Tráchtaire, Tashan, Tráchtaire, Alling Saurig, he's a Rebark and Green, and Usaring a shade on Cuiche, Begani, Shakti Taven Lava Desha, in St. Páirc, and so Agus Sluadas, Balhistach, and Ceathrú Canish. Cécan Tráchtaire, well, bhí sé sin búte go héasca ag BEO ach tá ag súil go méid an caibhlann seo a bhfad níos congraí rá hÉireann go na Míchéal agus deise goinge súil chaf chun ceangar na fórna bheith dul chun Páirc Tráchtaire. Fuair an Chiarraí ar dúis agus cúgur teag láidir ránathe ag an manistóir Wayne Quillinan. Casper Roback a hosnóig sa chúl lomh agus cosantóirí láidir ó sa cór Fionnán Ryan, Michael Lynch agus Rowan Donovan, Selina Lán cúl, agus Selina Lachúil Seán Quinn, Éadán beag líg Bertrand Gaeltacht agus Gavin O'Keefe, a ríist an captain a Lár Páirc de Chiarraí Tráchtaire sin é Ben Murphy a chuman Austin the Stack, agus tá tosathe bríomhar gan ceiste Ciarraí. Bhí ag fear amach Tráchtaire de Gearóid White, Joy McCarthy agus Rimila Carnóga Ronan Carroll. An son ar Daveella, Roscommon agus ríist, fuair láidir ránathe son ag an manistóir James Dignan, on fuair a bhuaigh nó chail Craobh Connachta tá an cúgur déag chéine dul chun Páirc. Patrick Gaynor a hosnóig sa chúldómh agus cosantóirí láidir ó sa cóir le héidir Liam Finneran, Gordon Casey agus an captain Selina Lachúil Keelan Kelly. Tá Bert a ríist láidir ag Roscommon a Lár Páirc sin ní Darragh Devaney agus Cathal Enright agus tá ahrú déanach díreacht antá ag Roscommon sin na teach Selina Lachostig Níl Fáil nó ní hosnóig Alan Conroy Tráchtaire tasnóig bhar fithe héin Sean MacDonald ina áitiúd agus tosathe maith ríist ag Roscommon bhí ag fear ar Darragh Curran, Stephen Tighe agus an lántasaí Shea McGuinness atá anna éifeachta fear clán na Gael. Se na slúte balhisteachchan son chud bhacha in san seastán híos fuinge agus rain daoine ag fáil na gréine dearnacha trasna an sa uinge an sa I Páirc í Chíosóg mar bhí mé ará bhíon chéad chluthe leithcheannis anna aon taobhach BEO tríd go dtíon chluthe leithcheannis cas siad le hardhacha agus bútóiríon chluthe seo be siad le deireadh cholam chiile in sna boutaí leithcheannis I ceann caicíosa. Teach bhile leis an stad seo, well, Ciarraí an chéad bhóta I gcuine chorcaí in chluthe Ceathrú Canish na mún, bhúdar éasca agus éasca go maith, agus an son ag le cheannis na mún an rud chéine dó hochtaigh le héine sé sártha spánta scóráil an lá sin ó Gearóid White agus Ronan Carroll agus Ben Murphy agus bhúdar an tainú Craobh agus Caige na mún an son acha ráceanna sa chéile go dain agus í cáilethe don Ceathrú Canish agus an son ar Daveella Roscommon, well, ní raibh an táileo I gcuine BEO ag le cheannis connachta shrid siad, thugad ar spántas máutha ach BEO an uachtar ná a carteigh ná a deithigh a deire ach chunig mis iad gcuine na gaileh sa cléthe leithcheannis trí cúig gcuine ná a seacht agus cúil anna bheith rih le haim ag ón Collins agus Darragh Curran thug an suailó an Tráchtaire áirithe sin máise tá ag súil leis an gaibhann sa Tráchtaire gá ar an anna chóngar clíní chéile agus ní fad uinganis an tarrán náisiúnta I Páirc Chíosóg. An slua ag seasamh don arrán náisiúnta I Páirc Chíosóg. Se gachrod Olivanis an sa Páirc Chíosóg chluthe Ceathrú Canish na hÉireann in St. Pell Mionúr gábhíle agus fithe cethir an ceann dearnach na cluichí búte níos túisce ag ardmhacha ag deireadh agus ag BEO cé hiad an Ceathrú Éireann a bheith go dul ar aghaidh tís na boutaí leithcheannis sin íon cheist fuór tá ag súil go mór mar dermse le caibhleann má eatar an sa Tráchtaire anna chaidán Peile in sna fórna óga seo.
Tá go leor prapáil agus sin agus searadénta go dain bhí Ciarraí maithan le breis agus leabhar a cléig. Agus cím an taine rún son ag Roscommon Sean MacDonald is an anad Alan Conroy ag an tús an Circle Dernach an son ag Ciarraí agus an réiteóir tránóna sin fear chúntainn clár ó chum an Wolf Tones na Sinninge sin ag Chris Maguire fear áitiúil go maithan sa chúntainn clár agus ní fad uganis Cavan Ard na Pelle Lucht anad Ciarraí den bheith slíisteach híos fuinge agus an son Nor bheith si tunnistigh agus an réiteóir sásta cai sin fel in orda. Chorna cuithe ag séidir seachtaí taobh na lábh deise in san chéad le má se beise ag Roscommon in san chéad le agus chor cuithe réasúnta láidir le bheith macánta cé nóir dionn sé de frí rohór chéad le mar go raibh muo a bhad rómha is buntáiste é go cinnte agus Roscommon i teachtain ceansa sleanna seachtaí Sean MacDonald an módíra ag an tús tá sé stracathe siar an son kick sé ar luach an óthaisteigh ag MacDonald an fear mór láidir steig agus dechartaí an son ag Ciarraí é smachtú. Má se an chéad chans an sosaí chéad nómad ag Roscommon. Idir cleachta go má leis na kicking na Sarah River agus be cearcaimach an cansa éasca agus éasca go má go dain ag Dean Casey. Chéad scór ag Roscommon. Sin kick amach gard ag Ciarraí. Cháchlathe in san Comórtas críomh Gugamún an chéad lá gona Chorcaí agus an tarna lá gona Chorcaí an chéad lá bhí gá chulí natra an tarna lá ionidir slad agus scris ceart a Barcaí ring agus an Craobh tu go lóga héasca agus ceir seachtaí le hallamhút an clethe árthasa. Se chuganis Ben Murphy. Pass sin léite go maithsteigh an son ag Cialan Kelly agus deisiríist ag Roscommon teachtamach. Leis an ceantan ag Stephen Tighe. Ibristeach agus ríist rás chun sellabhisteigh bút ag an lán tasí sin is Shea McGuinness ó Clan na Gael. Roscommon ag taspáint go maith tús na himar an seo. Mac go fada Tighe about bháin eile. Agus ag a deire sleanisteach go dtí Dara Curran. Reinint marthirí Páirc a Cluiche leis a gitóg an ceansan ag Casa agus well go fanna sé san imirt cúlbar teachtamach an fel ag Praba agus ag a deire Irene le Ciarraí se le bhgáiltan son Gavin O'Keefe. Teachtamach Clíhánach. Scór bháin feice agus sinna teachtó Hickséir Dean Casey agus Ciarraí níos tréad Joey McCarthy ón Spá. Tún fear lár Páirc sinna Cillian Dennehy. Deis ag Ciarraí níos feicint bhfuil slíagant tríd an Páirc arás ar fad an sa I Barcaí Chíosóg bhí clethe comógaíocht ar siúl ar dúis agus an son an céad clethe cechar ceannis agus an son an tarna ceann so go leor clí ar siúl an sa an job déint ag Loch na Páirce. Ruáin Donovan inis an Scoil. Ciarraí ag cleachta go mór agus go má rihré deisina sé Cillian Dennehy ríist. Macdín taobhhail tá spás agus am agus deis iirecht Gary Ó na teachtasteach an son ó Ciarraí agus tá sé sin tucha go deire. Se thug na mair tamalín ach tá sé chláirithe thar an trasnáin bhí feine ag tastáil an son ag Ciarraí ach ag go deire críochnathe go snast an son ag Seán Ó Cuí na Gaeltachta. For an Eric Ho scored in cave out in Sathairn. Ciarraí talked about one ella. Cyn taobh sodyn forgot at Éine Murphy ag fannacht agus Shellah Gashud. Leis Michael Horan. Seach fada le Éine Murphy a ríist. Lynchly tríd an son agus caiise dul Harnashin son fada le Cillian Dennehy. Agus an taobh hawl ó rawnú tá beag ní níos mó spáis hawl an son ag Ciarraí agus iad ag Ciarraí teachtasteach about ó an eile brú an son. Tagan Ceannais tá seansile ag Ciarraí agus tá scór eile an son acu. Gá chúlín luach an son. Agus obair déint an son ó beag líoch.
agus Seán Ó Cuain ag Gibrú go Míchéal. Loch banistíocht a Ross Comáin ag lúir isteach teoracha ón Dave Lína agus well take siad cé go bhórtar an chéad cholíní bheith fánar ligand de Ciarraí dul mór an chun tosaigh. Ciarraí ríist le Shellamh. Sin Clíhansa round a ríist agus steisiigh Michael Horan. Fecin bud slí ag an tríd Horan a gcónaí le Shellamh. Tá sé Ceathrú natí Gavin O'Keefe. Ag Derek Ciarraí tre éine ó beaglach. Agus Ennis Ben Murphy, captain na fórna ag brú contásig an lábhan ard an réiteoir an buntáiste tucha ní léon fantáiste fós. Agus be kickséir máise ag Ciarraí an cinnig ceartan son ag Chris Maguire an réiteoir. Agus seans ag Ciarraí ar an tríú cúlín an Sathairn. Gus ar clachta go má ar na kicking séir ar an Dave eile an ceansá ní hén ceannas fosa a gún ina gaotha. A choristeach agus nasta agus se Harran trasná an son ag Craobh Peile Chuman Heán Vistéil an a scóir go siúd. Iirecht má heile an son ag Ciarraí 3-1. Is farmhórna se le cúpla nómada nús ag Ciarraí go héanrad acu. Agus deis a ríist dal ar núnsí Joy McCarthy. Bachtín taobh hail. Ceir seachtaí acu ag olafút an chluthe ceathrú ceannaisá agus nas chuir gcuid imirthe gan cheis tá sé tosna níos fear antá deacratí ag cosantóirí Ross Comáin iad smachtú an Counson ag tactaisteach a ríist ó Craobh Peile. Sár cúlínaige. Dá ceannas I chéalaige. Ceann ó kickséir. Ceann ó nimmert. Agus Carran ag a héin. Seach nómad caite. Agus well tús bríomhar ansá ag maintre na riachta in san chéad chluthe ceathrú ceannis chuir muo tús má le cuasaí agus chamadad ar far lábhas agus Shellamh ar gluthe náir a héin siad agus Ciarraí a ríist an son tre Cillian Dennehy. Kickséir tóca go mar. An taobh sat an farta éana Murphy glóir na pelle ach ag a Derek Gavin O'Keefe fós adul ag a Derek Seachtamachtaí éana Murphy. Ciarraí gomachgin tús Gavin O'Keefe ríist garseach oscailtí anta O'Keefe sásta é a choristeach leis féin lena chorn Gavin O'Keefe ón Mionúr agus ag a stad seo deachtartaí ag Ross Comáin an fel sin a gáilt. Ceathair na cúigan ag a héana inis. Ross Comáin is sé teachtamach fuair an chéad cúlín sa chluthe ó Dean Casey ó kickséir ach ní léon rud aim seo chuin. Cúlín ag Ciarraí. Leis an cúlbáir takeamach sin é Patrick Gaynors brála sé sin dhéanamh ach beidh fánn agus deithnas ar inis ar sin cúl mar go bhfuil Shellamh ar nais Ciarraí Gavin O'Keefe. Fear dhéim se an cúlín deireanach dómh tín cúlbáir sin é Casper Roback ó chuman na gróchach I gaiilearna agus Ciarraí inis ar an móthir báúsáin eileansa I Páirc Chíosóg an inis. Seach sa lár tá Ben Murphy fannacht. Captain tá go leor rana. Seach sa lár an son tá Cillian Dennehy. Tá Coilíche an son gan éon ceist agus tá sé sin seans de Craobh Peile. Bachaisteach a ríist ag an réiteoir. Agus seo ceann éascan inis ag Ciarraí. An son lucht banistíocht le fórna ag léichisteach banistóir Ciarraí híos fu man son sin é Wayne Quillinan agus an tarna blion do Ceannais íor banistóir leis na stachaigh agus tá sé sin treortha isteach Harran trasná a ríist scór má heile
Hírí ó Chicksair agus tá sé tairn clótha fiú ag tús na himmarthe tríú cúlínis ag Craobh White. Shane ag hain. Den omad Ceolibh Caite. Ní Shelibh Roscommon táchtú dómhanis teachantosig agus an chéad scóir le aimsú más féidir an Kenson Curthisteach praban na líród an is bro sé is tócha bhábhar Hírí ag Irgéig Alternation son tá Stephen Tai tréad chun Shelibh stigan son anna cosan dáfach ag Hírí ag deire agus deis an tansí sin a bhrisise súslín taobh sut an fárgáta tá Éanna Murphy tréis titim siar for an achlíocht gan éon cheist ag Hírí am líana agus Joey McCarthy and Tamsa. Cusack eile hosnúdóibh. Teachta Mackinson tá Ben Murphy an captain hosna stacaigh. Pas Cluiche tucha Mackinson agus tá Roscommonic fécin tuirseach fiú ag stadsead an cléthe éon ó beaglíoch agus fearna gailteachta. Tá sé teach siar an son go fada le Gavin O'Keefe. Tín taobhsod an Páirc agus Kenson ag Éanna Murphy. Ibre leistigh go dtí Michael Horan oscartach ag Glynne agus Horan fósadalbal chanson son ag deire buinte ar an lína gabh leis ag Roscommon agus tá Chicksair amach go nótha faoi se bhéh an dóibh agus tá seo Círí Rómha Shane ag hain. Roscommon boutáin eile tríd an Coolbarish na Patrick Gaynor. Mar derm se fiidir anna bha ag lethe leithcheannis connachta gon ina galibh in túm agus rís dín caibhlann na muo ag lethe cheannis na cúige a ceir chulín atriga there ach tá tosa maithacha más féidir Shelibh Hartdóibh ní léon ceis freisin Declan Kennedy inis leis an son go fada le Cathal Enright Círí tréis titim siar inis agus an obair cosanta le déanamh an taobhsod an fárgáta tá Owen Collins Scargadi Dara Devani. And a Circulu Shaxalar Aquarsal. Saulas and Owl. Katika will Denegant and Alt Nice Shark and Third score Owen Collins reached. Passion Ishal Clishta Egg Roscommon agus tá far Roscommon Shinta chun talún an son Shne Shea McGuinness. Begin kicks Erica agus Dara Curran. Hogan Count Hasa the Roscommon agus scoring Tastal Shane ag hain. Deis Forest Bar sin a leidú agus le córna gaithe becheart go gorthach Dara Curran an ceann son Haran Treslán an go slán riomhach. Leis a git ó gáin sé de chiúis na bróga Míchéal son agus ché deis ar fórí le Roscommon. Leis an cic amach rís le teachtó Casper Roback. Banistor Roscommon Welsh ne Barry Dignan tá sé híos fu meg glúra isteach na Dróric an tríú blion do Ennis ar na Mionúrí. Agus Roback Ceolibh réig leis a gic amach. Réitor Chris Maguire árá leis deithnas a dhéanamh. Ag ar brisin líród a bhafar Declan Kennedy. Good Hernash ag Círí agus Shelibh ag Cillian Dennehy. Ac an réitor go raibh sé sin go míad leathaach agus beag an buntáiste Shelibh Hernash ag Roscommon. Is cosúil go an réitor sin a bhagad chun tosaigh. Ní hiigim go thomláin, well, nó, cá sé dul siar go deire. Agus hím Banistor Roscommon an son agus a rá brú chun tosaigh a leadna agus chuir níos mó fuinna bhisteach san imirt. Agus well tá siad lán le fuinna bhar Dave lína ag glóir isteach an Drórica an gladóga is a híd siúd. Seachún Roscommon a ríist, teach an tosaigh an son Liam Finneran. Good Hernash ag Círí. Ag a deire, Chicksair feicithe ag an réitor an focail sin fuinmh á luair isteach. Leis tá sé sin tóca ón spot a Míchéal a híl mise agus Beag gá an feile chur Hernash beag an Chicksair ag Roscommon. Dur an clog go bhfuil cearnóid dé caite Shane ag a hain chuir Círí tús úntaach leis an scóráil agus sé cúlín a stíigh chéile cá Chicksair inis ag Joe Míchéal. Sean Nílín ceistan son lámh ar a ghraim ag a Dean Casey agus Chicksair eile go nótha.
agus dara chuirn le seansaile. Chúgan ceanile de chiúis na bróga chléagus fóríl. Tainú leis gan tá cóirí sort an bhuiile an chiice gé agus ba sé gur é chasa leistigh den chúla. Leis go tóg bhfuil tá sé dúrchasú leis an gceann dearnach ach ní bhuine sin spruch amach ag praba agus ag deire an tardearnach fóríl. Gá seans fóríl ag Ros Comáin gan éon ceann fós stré ag Ciarraí. Agus cic amach a ríist ag Casper Roback. Mórí leir chéile lár Páirc ag fannacht an fel agus man múlann sé go tapig sé an réitóir na ópa ggólam ach ag deire sealah ag Ciarraí go snastón gic amach. Ceann son gan úntaach agus léit go maith hÉireann son ag Sean McDonald. A Ros Comáin na teachta seach ó thaobh sealah de ach níl se le fesin ar chlár na scór go fóil. Fós ganach aon cúlín amhánacha is sin ag Dean Casey tríis nómad. Is ní léon scóir le Ceathrú ar cliggeá. Patrick Gaynor. Liam Finner inis agus deisce brúch an tosaigh. Bert cumad cóúidir leis. Fuinmh níos fearr Ros Comáin dara Corrin. Leit go maith son agus sealah cumad ag caithlein ráid a gcónaí dul a gcuine go duine. Dara Corrin a ríist. Fós a dul. Bert Corrie. Corrin ag smuoinmh ar cúlín an council leis a tóg. Míchéal ag deire fóríl. Obair bhethar fad déanta ráid sin. Ag deire thaobh na lábhar deise agus fóríl. A cíonn tú tá Ros Comáin ag brúch an tosaigh tá trí chin de iireachtaí ar stré sa chéile có. Ach ní hodan é sin is le rá go bhfuil éonar le feisiint ar chlár na scór mar níl go fóil. Agus sin an áit an bhfuil dechartaí có. Leis ní léon scóir Ciarraí nach chuir le seach nómad. Mó dúrchá léite go háling an son ag Cillian Dennehy agus seansan is Craobh White teach an tosaigh de Ciarraí trí cúlín maithaige in san clégadí seo. Ibar seachtaí lántasí Ronan Carroll. Carroll dul seach seansan son tá sé sásta an cúlín a ghlacha lena gcóirn. Ach cíonn tú an son lús ag Ciarraí clisteach donta agus ag deire Ronan Carroll sásta an cúlín a thógan lena gcóirn. Seachtain ag a hain. Kick back to Sathairn Patrick Gaynor. Ciarraí sásta an fearspáir sin a bheith coga cinnte. Agus an ceann an bút a ríist. Agus Ben Murphy an captain a brúch an tosaigh an son. Fós a dul Bert in aice leis an lábhan ordaigh an réitóir agus be kick sé eile máise ag Craobh White. Brúga cinnte ar cosantóirí Ros Comáin agus Ciarraí brise tríd an son. No, an bhaga siad an ceann sásta go fé Ronan Carroll. Dénig fanna si dé fé fear Austin the Stack agus dúrach os córan cúl cearcamach strain rómhór ar an ceann sonna thar an trasnáin. For sé cúl agus cúlín ag cheannis na mún an cúla teachtó chicéiricha Pelador má, Immerthór má, Toiste go má agus cúlín eile an son ag Ronan Carroll. Ag a hain. Ceann son a teachtamach ríist ag Ciarraí agus léite go maith Michael Horan. Brúan son agus ag deire isteach go fada le éon obeachlich unghailteacht. Bert unghailteacht sa lína lechúil de Ciarraí Seán O'Queen agus obeachlich. Agus clí maithe imar go réin go dtí seom líana. Leis Gavin O'Keefe about one eile. Isteach go fada le Michael Horan. Isteach sa láran is agus deise le Ronan Carroll. Tá sé seo éasca agus tá sé Ciarraí. Tá sé ag imirt go má cóimirt úntaach an son. Agus sin trí cúlín astaigh i chéile ag Ronan Carroll an lántasaí. Agus well tá 8 cúlín inis atra na gona bheith hain.
Dachartí ag Roscommon teach sa scóráil. Kick amach Innis ag Patrick Gaynor. Taobh Howell. Oh, nár de héin siad a ríist agus sár goáil a ríist. Ciarraí in a maestrí a mothán agus stad seo. About one eile, Gavin O'Keefe. Agus iad sena Craachtaire seo, Éanna Murphy. Cosantúirí Roscommon féhrú sa chéad le O'Keefe a ríist isteach sa lár. Ó beaglach. Tá siad sena Craachtaire so Rauner yes, Rauner Clay. Agus an achlí chumá. Brúna sé Roscommon ag ag Alternations an to Cathal Enright. Déanta go maith, kick Sarah Gnótha ag Roscommon. Agus beagán de faoi sibh fear sínta le gortún son chumá. Fethe nómad caite agus 8 gúlín athras mór méid é sin. Galach an 10 gúlín ag Roscommon é sin teachsaí chéad nómad an cléthe. Ó chuine le an scóráil ar fad déanta ag maintre na riachta. Sean McDonald. Inspirad. Den eigentlik tastal le canarach de haspond. Agus tá carta nó nós ar leid a teachtan so dar hírí. Agus carta bui noch de hanson. As an actra áirithe sin. Cimid an second. Céad a bhí ann. Roscommon a teacht ar an sin fear Laura Páirc is dólam. Iver hocht Ben Murphy and Captain Masha imisteach in Lauren Raytor le Craobh Peile Mionúr sin immert Stephen Tighe the Roscommon agus scoring tastal godó tútha. Sean McDonald Lámh mór hain Peilreach é fóstadal Ibristeach an son cofada le Darragh Devaney will slíag an trí ag Roscommon tá deis ó blochal má déint an son ó Iarracht Declan Kennedy agus a ríis Ciarraí amachtaí Éanna Murphy. Anna cosint an son ag Ciarraí. Táimid gemacht in san chéad le. Níl scór ar bith aimse ag Roscommon le fithe nómad ag a stad seo. Cén bana seoir Ciarraí tá sé rásásta ag a stad seo. Ach, tuige sé chumá gúil go leor ama fóstal dul sa caibhlann seo. Is na clí eile níos túis go bhfuil bhí dhá chúlín idir dúire agus átha clia I bar Kingspan Breffni agus an son Sathairn cléthe ardmhacha bútóirí éasca go maith ár iarraidh gona Longford. Agus an son is chéad le an tránóna slad déanta ag muór Chorcaig. Agus iad tríd go dtí na bouty lechanis deise le an son ag Ciarraí ag brú chun tosaigh Cosantúirí Roscommon istí gabhain ach ag a deire céims reis tóg an son. Fear Ciarraí agus an tá son le Roscommon. Kick Sarah amach le teacht ó Patrick Gaynor. Tá siad ábalta brú chun tosaigh go dtí beidir an lína cúbhéidir agus stad nó mar sin ach dachartí dul tríd an son lína lán cúil Ciarraí ach go háir an cean son Ibrahim Raig agus dócha le bhábhar Ciarraí a bheith Ross idir bhirt. Smacht a gáling an son ag Ruáin Donovan ó ann na scáil. Tuig sé Nasty Donovan. Ní dhéananig ag a deir an rán a dultí Gavin O'Keefe. Agus Ciarraí ar an móthir boutáin eile éon ó beaglach Innis an tamsa. Pellador maith teacht amach. Agus ibristeach an son an módír dín lán tasí Ronan Carroll trí chulín maithaige. Deisir ceann eile an cean son ibristeach go snasta Haran trasnán ag Ronan Carroll. Ceirceang Innis an lán tasí gá ceann an immert gá ceann ó kicking na Sarah. Agus sin degú lína sa chéile Ciarraí. Ronan Carroll le ceire cúlín a stíigi chéile. Agus 10-1 ní crossrómhaithe sin de Roscommon ó thaobh clár na scóire. Patrick Gaynor a ríist. Nár de hain siad. Se le bhríiste Ciarraí. Chun tosaigh go héireadh ag a stad seo. Kick Sarah le gnótha Gavin O'Keefe. Fionn Ryan Innis. Agus funnamh go cinnte in immert Ciarraí ag a stad seo. Sean O'Queen. Teachta isteach an son. Dín Cleán agus deis ag Gavin White ag an ceann son
Haven lá a deise an chéad ceantar straight ranóna Ciarraí an a chrunas gotí seo. Stogan is go bhfuil Alan Conroy taobhú le teachtasteach hÉireann Comáin agus Staitse bhí se le tosnúach níor hosnig Sean McDonald a tháinig isteach in áit siúd ach tá géir gá ag Comáin rud éigean déanamh ag an Staitse mar tá si de driblód ceart. Nis Joey McCarthy. Nis Ben Murphy. Agus Gavin O'Keefe. Dá hÉireann chaidám de friúil gotí seo Ciarraí anna bha. Comáin ag tríal ach deachreachtí na scór na gáil. Déana ó beag léach báthán eile. Cúd nómad fáchas I chéad lehan san Ennis. Naí gúlín idir na fórna. Michael Horan ar íst. Passamach dín clíán Gavin O'Keefe feicála comás an imirt gotí seo ar neistí Michael Horan. Agus tuir seo se seo Comáin because tá fuinmh agus achlíocht an Ciarraí ní léon ceist fé. Sásta dul trasna agus saoil agus náil. Beag lí ar íst. Jack Joy. Bhaile Míchéal gód. Agus Michael Horan ar íst an Cluiche se dul ar aigean isle nócha second gá leis. Seach sa lá ístí é nó beag lích. Dín taobh hawl. Agus Comáin ag iarraigh an tíide seo chumad amá. Neistí Joey McCarthy. Ó beag lí ar íst. Gá nómad a táid dul saolas an ealagus Staitse agus is socha seorad fé fel nach bhfuil cót hangafach nuair tharlíonn sé sin. Cic séir gnó an sonna Ciarraí agus deis scórála eile an sonna canis an Ceathrú sin le bheith déanta ag Comáin iver dóigh má se teachtasteach agus Joe Míchéal ag fágan na Páirce. Ahrú déanta an son ag Comáin agus ag James Dignan na Banastóir. Is tá an cúlbar Ceannais chun an kickséir a thógant agus sinna Casper Roback. Nós is dócha hosnig Stephen Cluxton dátha clia agus go leor eile Vincent Cool go mahabalt in na kickin thógant in íag sin agus Roback le deisinis de gúlín a choradring antá I Páirc Chíosóg. Áirithe agus ag dearní bhuina sin spruch amach ach seileadh gcónaí istí an son ag Ciarraí an Counson ag Ronan Carroll stop ar an líon ag Patrick Gaynor. Tá an son le Comáin sin na chumad amá tá trí nómad fáchas I chéad le scórna ag tastáil go dóite ó Comáin rih séidir na fedóg ag leathm seachung amach Owen Collins. Kelly Ennis an captain ó chumann na Bírsach. Agus seileadh chumad a gcónaí an son ag Comáin Ceannais fear Dean Casey. Deachreachtí istigh seileadh a gáil. Praban in líróda I bhábhar Ciarraí an son. Agus léite agus nasta ag Éanna Murphy. Cic séir amach go an son ag Berto Ciarraí sínta bhíonn an reindin acha. Agus ag dearan cic tócha go mar ag Ciarraí. Neistí Roback. Cilíonn Dennehy inis. Gavin O'Keefe go leor an far clúdtha ag O'Keefe. Lagmhis nach beidir teach beáin na Comáin agus Staitse an tain scóir sin a teach sa chéad nómad ó chuine le siad Ciarraí na maistrí ansá. Joey McCarthy. Ceir ar neisisteach ar íst. Agus fear breise gcónaí a Ciarraí gá leis. Tamsarú an Donovan. Tuig sé neistí Donovan. Pascard. Ronan Carroll ar íst. Féhrú. Go leor gansa Ciarraí istigh an bhfuil seoráilta hí me go raibh Calís an son. Níl a dearan réitor agus an imirta leanú raig a chuirsáil Ciarraí le seileadh a gcónaí. Deis ag Joey McCarthy an Counson. Ag Tarlingt! Steach sa cúil ag Joey McCarthy. Cad é mar chríoch. Agus cad é mar am chun cúla aimsú. Díreach rih le ham agus inar ire sin mar cléthe. Héana de a gona cúlí na bháin agus beag nómad amháin is dam cútah gortathe atá díreach fógar an son ach sin buile marfach do Comáin rih le ham tá dos
Zane Coolín idir na fórna agus Ciarraí ateachta ríis tá si glán in uachtar an sa Deisial an son ag Jack Jai Gary seach beidir go lascailtí seans ar cool eile tá sé sástan Coolín na hógand tá Ros Comáin féhrú fás agus stig an son agus scór eile an son ag Ciarraí. Scoring tastal Ros Comáin. Coilíche an son. Right, or Dúr can leis nimmert, far an chlár. Agus an hensca bh comis carta buí beidir an son. Right, or Cilín Dennehy stol an trasna chuig an son. Far Ros Comáin sínt a gcónaí. Carta dubh stolam an son. No buí stolam se. Ros Comáin dígur níige teachtar na cosa. Hí me raibh an céadle aon taobh agus bhí aon Coolín déag atar an muise ach tá ceann só. Níos measa tá Ciarraí i déanamh slád an só. Agus well beag míúil ag an teag tastáil. Ros Comáin má hastín ho teachtar in san cluiche in san tarna le an cool sin ag McCarthy. Sorry aige. Ros Comáin a teachtar ríist an nóid sin an amcútah gartathe geall bheith tucha agus trí Coolín déag idir na fórna an sá I Páirc Chíosóg na Gréine. Scór ag tastal chódóid is a bhí riomh ag éanaar agus tá seo Ros Comáin le ceann gard go maith, beidir go méid seans an ceann son ag Circ go luais dá ceann contarteach Cóbach ag léamh chuirsaí go bra agus an adóg séit an son tá sinna méthar fóríl agus an adóg lehamma séit an son ag deire ag Chris Maguire tá sé dachar le bheith macánta slí éiscint th neasta Ros Comáin tá Ciarraí glán in uachtar an sa I Páirc Chíosóg in Ennis, coolúntaach ag Joey McCarthy, Deswantas Machamai Ronan Carol Cara Coolín, agus sí na Ciarraí atá dul seachtaí san seomraí festis agus fear Spórt trí Coolín déag a dul seach go mrise. Héna déag ag Ciarraí ná a héana ag Ros Comáin fanna gíling, búg faintín céad lethe teacht agus action ile an tarna lech gan bhail. Bás agus agus deis iirecht Gary O na teachta an son Ciarraí agus tá sé sin tucha go deire. Se thug na maiid ag iir teachta bouta an eile brúan son. Tá an Ceannais tá seansile ag Ciarraí agus tá scór eile an son acu. Gan cheis tá sé tosna níos fear an tá deachtartí ag cosantóirí Ros Comáin iad smachú an ceann son ag teachta a ríist Garród White. Sár Coolín aige. Ciarraí gomagin tús Gavin O'Keefe ríist Gary seach oscailtí an tá O'Keefe sásta é choristeach leis éin lena gharn Gavin O'Keefe sin é Wayne Quillinan agus an tarna blion do Ceannais ar bhain stóir leis na stachaig agus tá sé sin seorthe teach an tosaigh de Ciarraí trí Coolín maithaige in san clégadí seo ibre seachtaí lán tosí Ronan Carol dul seach sean san tá sé sásta an Coolín seach bhfuil le Michael Horan Isteach sa láranis agus deise le Ronan Carol tá sé seo éasca agus tá sé Ciarraí ibre isteach an son an módír tín lán tosí Ronan Carol trí Coolín maithaige Deisir ceann eile an ceann son ibre isteach go snasta Haran trasnánig agus ag deirní bhuna sin spruch amach ach seileadh gcónaí istigh an son ag Ciarraí an ceann son ag Ronan Carol stop ar an líon ag Patrick agus an imirta leanúnta raig a chuirsáil Ciarraí le seileadh gcónaí deis ag Joey McCarthy an ceann son ag Turling isteach sa cool ag Joey McCarthy.
in Cluiche. Chat Barnett the free cooling dig. Idir na forna, Hannig Roscommon amach for their kid scored in Cluiche Dean Casey. Agus na son for Ciarraí héinte gas a chéile. Ní eicem siú go bléin ahrú le feiscin ag stad seo ach mátá tar mí díomh an réiteoir Chris Maguire ó Wolftones na Shunninge gúnta an chlár réig leis an tarna le hosnú ansá in Ennis in san Ceathrú Ceannais Mionúr Dernach chuoinnig bhfuil ardhacha dúire agus á clia tríd go dtí na bouty lechanis tá lechos den amach i Ciarraí ann hena féin mana bhfuil teachta níor Lazarus in Roscommon stair le seo. Darren Curran. Gafad le Keelan Kelly sin na captain for na the Roscommon in Sathairn. Liam Finner in Ennis. Táchtach dóibh an chéad scór nó róile gáilt mar leiden san tugann sé sin dóchas éigen dóibh. Pas sin cliste, seach fad le Liam Finner in a ríist. Níos fearr Roscommon ag tús an dair le deisir scór Stephen Tyan counts on ard. Ach é casa faréir dá héimhna lábha clé an Ceathrú Ceannais stray agus fóríla go deire. Ní Lindley Rodistig ag Casper Roback. Fair play an Ladóg, té fiúr an cúil tréis agus an ceantan na gáil for neistá. Rodéigent feice ag an réiteoir an Dave eile is cosúil tá sé treis bheith gléite Ceannais an son agus tá sé ag labhart le Ronan Carlo Ciarraí agus le Gordon Casey ó Roscommon agus tíreach full áireamh tugad an verticha ará lads ná bí Clausáin an son ní gá. Is Roback leis a gic amach ríist. The Ciarraí. Nár a hain siad an brise a bhábhar Roscommon a ríist. Níos fearr deis brise tríd an son Sean MacDonald. Scór ag tastálaach an ceann son lágíir ag go deire seachtaí lábhar Roback agus deis cúlbáir Ciarraí ag lean about one eile tríd an son chun seilbh fad na talún cumad leistigh ag Roscommon díreach leistigh ag Casey ach seilbh caiilte go deire agus Ciarraí clúdach go más an son. Nis Ciarraí teachta amach about one eile ní léon scór feice fós in san tarna le ní nach chánomad caite kick séir ar an réiteoir agus sin a bhábhar Ciarraí. Cliste íse le breisteach an son. Decartí gáil tríd an son Keelan Kelly gáil for neis. Ag deire Ronan Carl de Ciarraí tá sé plúchtaiste gáfach agus trúr mór haimpel ní féidir leis an fella chur las muide ag deire Ceannais ag Roscommon agus Gordon Casey brise amach an kick séir go nóhan son aige faoi sé bhéiceann de Roscommon. Patrick Gaynor inis. Gaynor ríist. Agus an tríú bhauta, seilbh an sonnig an cúlbáire ag deirn sé mo chuid sé dénta a raigh ón passion am stray agus seilbh an sonnig Michael Horan ar Dave Howell. Do Ciarraí agus seachún tánta Ciarraí about one eile teachta seach. Gavin O'Keefe Clemaimer agus a chéad le. Agus Ciarraí inis bra feinach seach fad le Fionán Ryan. Mar thoirí ar Dave Saig fannacht ag deirteach seachtaí Sean O'Queen na Gaeltachta. Tam so Garrod White trí cúlín masicéad le aige. Brú gan éon cheist an son agus é taringe chun talún agus bí cearcha mar carta buí an son siúráilte cheaping ag Owen Collins agus kick séir chuma ag Ciarraí. Réiteoir an son ag labhart le Collins. Ach níl ceist ar bin nach go méid carta aige agus an ceann dubh aige. Carta dubh ag Owen Collins agus eisian imiseachtaí bosca na bací an son beag den nómad istigh ann aige agus well mar as rud gur rudí olc go Roscommon tá siad a bhad níos meas inis agus ceardaí ag gimmert kick séir Ciarraí agus well tá go héir de mehep an os ceann dómhan sa trach núna.
Leis Ciosóg, Iirte Tráchtaire Craobh White. Ach, Iirte Foríl Níl an Tarna Counter Stray. Ciarraí, agus sin fósig fannacht an chéad scór Sathairn le. Cúig nó Míchéal a caite. Patrick Gaynor, buntáist Ivercanis. Ag Ciarraí agus kick sin Haran Lína níl éon rud a duldómh. Fionn Ryan. Ashley Ryan. Dacrtí Roscommon Dúirt love a legan agus tá Craobh Peile. Agus Ciarraí Tamont contastic tre Cillian Dennehy. Sean O'Queen a ríist. Ciarraí Glorigan chéad scór Sathairn le Craobh White. Cluiche isteach go fada le Sean O'Queen deisir cúlí ná Míchéal son. An cúile búlta agus Foríl an trío counter stray Ciarraí. Kick amach a ríist ag Patrick Gaynor. The scoring ar nós fiacla Circa in san Tarna legadí seo, Níl the ann. Colin Murray. Seachas a lá ríist agus Patrick Gaynor a teach amach a Ceathrú le Roscommon. Brú contastic. Níl éon scóracha ón géad nómad sa cléthe cuoinnig é sin. Dín céis leis géad scór sa cléthe dómh. Agus na son hénta gas a chéile Ciarraí. Sean na seachas agad í Sean McDonald. Is deis ag Liam Finneran. Bhfuil slí tríd ag Finneran ag brú Carrick tastáil seileamh Cumata gcónaí an son ag Roscommon agus ag Stephen Tighe Sensor Coolín níos fearg a cintó Roscommon. Agus é sin Haran Trasnán ag deire ag Stephen Tighe. Agus ahrú á dhéanamh inis ar an Roscommon ar seachtaigh. Sinead Anthony Cox ó chumann éh haithlach teachta seach in an Dean Casey. Céad scór Sathairn le an son ag Roscommon. Ach fós dos éon cúlín idir an fórin an sa. Ciarraí teach Belhán eile brúan son a teachta seach ach ag deire Irene Lo seileamh Cumata agus ibristeach a Cluiche tríd an Lauren son go dtí Ruán Donovan. Ceannais agus an Lovan Ordigan réitor. Bhfuil éon van táiste, well, níl ag deire. Ag léit Ceannais agus be kicks éire leisteach an son a Ciarraí. Tá siad ar sáfinn so tá lús an cléith in áirí ar tréis titman so mar is do an Norvín Firesport chur mór thar an rud chéan is chéad cléithe. Bhí éon cúlín déag athra agus bhí an chéad ceathrú ar clicks a dair le ar nós cléithe dúláin agus an rud chéan so lús an cléithe tréis titim siar go mór Ciarraí glan an uachtar agus budéilisce teachta seach ar fud na háite tá tascail ó ran. Kicks éireann son ag Craobh White. Leis Ciosóg an ceansa choristeach go snas de Haran Trasnán ag White. Ceathrú cúlín ag a siútrán óna. Iad a dul scór inis stair le. Ceanson I Haran Lína agus beag taobh Lína a bhábhar Ciarraí Belhán eile. Leis fágad siad fé Joey McCarthy ón Spá. Ruán Donovan inis. Cuoinnig go meid na bútóirí le dire ag an Caicísa agus annach mar scéil gur Ciarraí a bheith ann man a Darlín Miúrúlt an tá Páirc Chíosóg. Ard Vacha agus muos a cléithe le cheanne sin ceanson ibre agus snas na ríiste Ciarraí tá sé ag tá spáin go máfiú agus iad glananúcht ibristeach an son ag Jack Jai seileamh gcónaí an son ag Ciarraí an tlí díreach tríd á Tráchtaire Gansi an son bhfuil seansar scór tá sé sin chur Haran Trasnán ag deire agus dígras an imirt bhí Tráchtaire Gansi buchama ceithre chúlín déag in Ceathrú. Amach a ríiste Patrick Gaynor. Dín taobh so an Páirc. Berta Roscommon ach ag deire. Fear Ciarraí aimse seileamh agus ibristeach
Gamarco fada le Jack Joy. Corcan Talún and Son, agus Anthony Cox. Cunta sin Queenie Goel. Roscommon fós le Cahar Diag, agus Gwyl Beidir Carno Medella fós. Le Dana Vegon Collins Stig in San Bosca Pachi He's Funga. Joy McCarthy reached. Oh, pass all in Clishton's on. Gerald White reached. Kirk Lewishtach. White reached. Faken to Norda, Egadera. Macofadele Sean O'Queen. Cormert Untagagoni Kiri Ontus. Ronan Carroll. Shach Kofadele Aina Murphy agus Shin Coimert. Oberuntak Mar HÉireann. Agus score Mahilans on Kiri. Will Patrick Gaynor Tershú leis na kick amach. Bert attack Shach mar under the Chiarraí agus iver a fehain sinné Cian McCarroll na Gaeltachta attack Shach an under Michael Horan agus Arruela Dinton son tá iver a hocht fagan na Páirc an son sin and captain Mahan Rodé tá sé carta buí agus stocha lá elechan a cho aréin chuma and Ceathrú sin dénta fagan na Páirc an son cinse Michael Horan Masha Genzaha agus Dahra dénta Roscommon Giri Gahrú of Craobh Peile ach begar fnachting chéad bhrisise eile in san immert. Leis an kick amach a ríist agus Shelvan Tamsa ag Roscommon ar éig an nachtá sin son ag Cathal right. Ach an pass to go glanú an son a ríist ag Roscommon. Ciarraí an the law. Oh, he'll make a reflection. Sticks an ocht, ach an réitor. Dírach an acha leis an immert. Vra, far Roscommon is sin, tá mé rá let Anthony Cox tá sé sínt an son. Ach landing an immert araig, shall have Ciarraí. Nash Cofada le Joy McCarthy. Agus shall have an son ag Owen O'Flaherty. Ligistach an son an Tonadí ó Ardarte. Agus Joy McCarthy about one ella. Pass sin a Reagan. Dul Cofada le Gerald White. Clichte Ibristach an sonach. Late gama here and son kind character heart the Dar Devani agus Deshag Roscommon Chachtamach Arish. Kashid broke on Tossig. Tashid is Loka Chapagoni log. Mishnach agus that John Canson Haran Lean agus Neil Lane Rud Dulavar Roscommon and so ever Fedo Schnee Jeffrey Oates Ochamane Vihila Tachta Shach in Roscommon agus Shay McGuinness a fog in the parka. Neil Lane Rud Duldov and so John Ona. Ciarraí na maiist trí go dtí seo. Ó thaobh Craobh Peile Mionúr de. Well tá sé ceang díag bút ag Ciarraí an ceann an gabhail agus a hocht ag nuair bhúidir cúceang is a chéile. Agus chaileidir Craobh gabhail agus a fiche darnú agus an son Roscommon Ceithre Craobh Peile Mionúr ceann an gabhail agus a sé agus fada an ceann ribh sin néad chuig a hain. Ciarraí attacked about one Ellen Canson Ibristach Fada le Ono Flaherty ach late come here and son ag Cossentory Roscommon about one Ella agus fuisih leis a gicamach. Réitor can Foclevege le Cillian Dennehy inis stole him agus Carta Bui Piachas Susa Gashud. Leis Colin Murray. Bonastor Ciarraí Wayne Quillinan ag Bécastach Bogolach Gula Taobh here agus that Shach Neil tá siad go mahanúachtar tastíú ag dul chun caigh of Líana agus tá panéil agus fuair an láidir fad aige Gordon Casey. Derek Carnegie ag smachtún son. Ach, ag ever dóhan dénta Cossentory Ciarraí agus deise go teachtamach a ríist. Beag na Ceathrú uair clic caite in Sathairn le. Ceithre scór an marse feice tríceang ag Ciarraí cúlín amháin ó Roscommon. Agus Joy McCarthy about one eile. McCarthy round na galore gach.
Get our own O'Flaherty. Martin Cleon out at Killian Dennehiroch. Kiri Bra sauce the shelf of command initiative Saulis and Al Farson Reshika. He'd go comport her Clarna score. Agus má hagan cúpla scór eile, tógadh sé dín. Ceantar sleanna seach fada Ronan Carroll. Seansan sa Ronan Carroll ar cúléile. Oh, Mío! An maide tras na búltan son ag Carroll. Agus kick sé amach ag deire ag Ross Comáin. Ach Mío an son go cinnte ar Carroll. Seansúnta gur cúlaige. Nes tá Owen Collins ar náis. Mahúnas an son fáit aige. Agus onadíile tá seach for Hochtaig. David Sargent attacked David Sargent for Hochtaig. Martin Connaughton attacked Shaka Aaron Russ come on in honoured Colin Murray. Agus ní fada úganish Ciarán Mullery Yeshkent ó Whale Russ come on. Again Cade for Ella in San Immertach in Orira. They don't go cash fate a lower Amiladol. Kiri in Oath River Nideg Masha Shane Ciarán Mullery attacked Shach. In honoured iver Shach, the son of Declan Kennedy. Agus Bert, the Tachta Shachar Aaron Hiri for Hochtiag. Sinead David Sargent, Agus iver Fihetri, Ryan O'Driscoll. Harrishin Anish, Choyen of County Míchéal. Kate County Anton. Ross Comáin, agus nuirte glenúntar ag gcónaí hena carteag le náda dó. Tá Martin Mahorn is a corrachnar chéile hís fúmsan. Tá dí dúirt take seach Martin Connaughton, sé gúling mahanson the Jack Jai. Clanna mí leis nimmer, sell bheith círí gcónaí antá féin Green. Tá nóna áling an sa ninis séad na gaotha. In san Muscat Tráchtaire, bheocht de chóta tastáilút ach hís ar bar tá sé teteolaí Ciarraí Ciachtarí straight on O'Flaherty. Cín McGarald. O'Flaherty blochal má dénta ach beag iirecht cúgvéidir go stahad an son ag Ciarraí agus deis an son na harra sinna dhéanamh iver a Hochtaig iver Nideg a take seach a Ross Comáin nó tá ahra ar fud na háta. Gavin Casey. Ní Gavin Casey, Ciarán Mullery attacked the Shachar Dera, agus fágan na Parkinson tá Declan Kennedy. Bhí sin fógur ag an Risha Dernach ach gur hána sé isteach. Tá sé take isteach inis agus rá ahrú an son ar Aaron Hiri má cheadítar. Iver Hochtaig, Sinead David Sargent ó chuman Sean Míchéal attacked the Shach in honoured Sean O'Queen na Gaeltachta. Agus Tahrú Ellen son iver Fihetri ó chuman Austin de stack Ryan O'Driscoll. Chucha sé siúd isteach chomá agus cíimiid gan second céá fágan na Páirce do Chiarraí. Well, níor sé isteach go fóilt an kick cúbhéidir agus stathetóg an son an cúlbar a roback ar fóríl agus an tahrú eile sin iver Fihetri. Ryan O'Driscoll istig in honoured Jack Jai agus ahrú eile déint an son ag Ciarraí an dá Éireann. Agus an dair an bhanistíochta ag folamhú na main sí ansá. Does é nómad mar sin fácathe ach an tarna le atá in áíire bocht mar chaimhne le ceir scór feicethe agus bhíon cléthe seo in áíire háirteag an rise. Déanta go maithán ag Derek Horan ach go ar ná sé Ciarraí agus David Sargent ag brú go madómh. Tonnadí eile an son sin Ryan O'Driscoll. Seach fuil Joey McCarthy. O'Driscoll a ríist. Tá sé dul siúrtaí Garrod White. Teachta seachas an tá Joey McCarthy. Bhreafa go limmer hóir sa mar sé Ciarraí ar fud na háit ach Neil an Counson tóiste dír cláisiigh den chúile anna scóran san a ríist ag Ciarraí agus ag Joey McCarthy. Sé chúlín dé Ceathrú inis. Beganos count den omad fácathe. Ach solas an léig an ceist atar an sá barcií so Ross Comáin an sá tre Owen Collins.
Blochal má déint áfach an son ag Ruán Donovan. Brise I bhar Ros Comáin agus ag Jeffrey Oates. A go fad le Dara Curran. Féhrú an son ag Irene leis an pass chuir siar. Fad le Martin Connaughton. Is bhfuil cúpla scóir in Ros Comáin, Sinín ceist. Cluiche agus Ciarraí gnó an son gan ceist. Agus beidh cart an son agus seans go méid cart a dubh. Agus Joey McCarthy. A bheith dul seach an leabhar an réad tóra agus Chris Maguire ó Chumann Wolf Tones na Sionninge. Club láidir amáníochta dar nó an sa guntain chlár agus ag Tráchtaire na Comáin. Clé cheanna semána na múna marach. Go leor caint an sa chlár fé agus mé teachta seach. Iad le limnecht an tríú bliana sa chéile. Carta dubh an son se agus Joey McCarthy imethe isteach. Go dtí bos gona bachaí an son, cha sé den ómad iste gan, ní mór an eile chithe sé ina dhéag sin. Tá ahrú eile dinta Ciarraí agus Craobh White. Is dul méid fágant na Páirc an son. Ahra ar fud na hat an neach méid é hána go seachan áta. Gleanna míad leis an immert. Kick Sarah Ros Comáin ag Dara Curran. Oh, dúrach a seachtí fear Ciarraí. Nuair nach bhfuil rudaí a dul i gceart it. Ní bhíonn se dul i gceart it. Cansan ar neis ag Ros Comáin. Anthony Cox. Carrick Tastálach. Berdig na brose mach ag Dara de Sean McDonald. Will slí tríd an son ag Ros Comáin a Thundee an son sinna Kieran Mulray deis an son ag count son. Oh, tá sé meisteach sa líon tán. Well, tá cool ag Ros Comáin ag Dara. I gúna rocht na himmartha. Críochnathe in san angach. Agus, well, tá sé misneach ag an tómh is dólam go bhór Owen Collins teanga bháil ag an leis ag Dara. Tá scór an son acu, tá cool acu. Och, nómad fáca. Fearan ar neistí trí cúlín déag. Iach mé Wayne Quillinan ag bogad chomar go dtí seo. Ciarraí ar an bhreithúnsaí. Spórt ar bheile go oscailtí agus seans go héin ar cúlan cansa sleáinisteach go bhfuil le Ryan O'Driscoll teis an sa. Cad é mar ragra. Ryan O'Driscoll isteach san angach. Agus sin Coimerton sco 5 second ó chúl Ros Comáin. Ciarraí ag freagart ar an dart le cúlúntaach ag O'Driscoll. Sé cúlín déag after a ríist. Can son Haren Lína. Look at mar gá chúl ma an son as tí chéile. Cad é mar ragra ó Ciarraí. Seachún a ríistid. Geir seach an son Jeffrey Oates. Go go tríle sé leis an gitóg an can son a chur Haren trasna an dhéananig. Leis an Ciosóg ach níobró sé sin. Ar fóríl an cúga cean ar stré an son ag Ros Comáin. Dá chúl Owen Collins a fór an teanga bháil ag Dara den chúl de Ros Comáin agus Ryan O'Driscoll an son. Leis héin agus ceol buinte as an angach de Ciarraí. Na Ciarraí go teacht bout amháin eile. Ó, seachtaí fear se an cúl deis ag Ryan O'Driscoll. Ag cuiineh ar cúl ar dó agus tá sé nada hesalíon tá ag Ryan O'Driscoll. Ná bí a Tráchtaire super sub tá sé dírecha ar Páirc. Gá chúlin nimach chupla nómad aige. Né gúlín déag in na Ceathrú. Trí cúteig le héna dó. Gá chúl úntaach ag O'Driscoll. Agus an clé hart in áir le tamil fada. Fe trú got an son. Ros Comáin. Seachún Ciarraí bout bháin eile. Gavin Casey ach an cancel late go maithiste ag Liam Finneran. Cnig séir gnó an son aige agus faoi sé bhéh an dómh. Ní ag sé éana hrúil le teachtas a gúil an baintse folamh a geala sé an dáhéh ag a stad seo. Sé nómad de mar sin fáca be cúpla nómad am cútah gortathe. Ní ana sé difriíocht ar be. Bhí trí gúlín déige as ré go mrise, né gúlín déige ag a stad seo.
Be Ciarraí le dura. Ceann Caicísa. Nes Dar Devani. Ibristach an son godi Martin Connaughton. Ceann Cluiche Ibristach. Mas feidir lo shelva Galbeck Shanson son. Tá sé smachta stig ag Anthony Cox. Pastor stig an son bidir Shancer Coolella and Ceann Ibristach. Oh, on Collins le Coolella. Well, mas feidir le Ryan O'Driscoll Oliver Hava on the Ciarraí. Is feidir le Collins of the Rust come on. Tá na Coolin is a chacht. Ceann is digi Céile tá Cerra Cool feice hit and Cerra Nómad a going. Trí Cusack le Dó. Agus Ciarraí Ríist and Mark Tokenson Cillian Dennehy. Trí Cusack le Dó and so Páirc Chíosóg in Ennis agus Ciarraí teachta Ríist. Will cool Ellen son ag Ryan O'Driscoll. Well, tá sé dul cooler cool. Bredig was sé Austin Cooley na Hogan do and counts on HÉireann Trasnonig O'Driscoll. Do a hénig a shoot. Far out sin to stack well tá sé chur láv an order agus á rán son le Wayne Quillen and tastinum tosnú gona chuire. Seacht Gúlín déag after goni seachún Ciarraí about one ella. Shelvan son ag Cian McGarrett for na Gaeltachta. Fada le Gavin Casey. Couple of score ma feice le couple of nóda nús chuna cearta hartas an dá na fórna an dá haven tá. Than Torra gan ceistó le haumas tócha. Brias na Cooley eshkent. Gavin Casey. Love an Arden son. Nashty Casey. Ciarraí teachta Ríist. Gavin Casey an trí about it. Siarcoff had a let Ruan Donovan. Agus Ciarraí inis sásta dul trasna in ó beaglich. Ciarraí sásta Shelfa Camad. Love an Arden son gan ceiste Keelan Kelly. Cort ella Queenig go bhfuil cétá sé go mosca na bací tá Joy McCarthy is down the Ciarraí. Agus iad le cahar díag. Carta buíon tamsa. Kick Sarella ag Ciarraí agus Chanson Fars Parshin na bhéadú about tá rud ag an feic ag an muiristig se tá an bhfuil níl. Tá sé dúr an green ag matú ag sin na méid. Is dúr an clog le cónóm agus fés second na mar sin fácathe. Gách an ein taobh an son in is far air. Ceann HÉireann Trasnoin ag Ronan Carroll. Anna chluichar fada mar go siúd Tránóna. 8 Gúlín déag inis. Cic amach dúrach an son bailithe ag Owen Collins. Well, nach maithíonn sin ar tháinig sé Ceannais ó bhosca na bacaí for sé rá chúl ma. The Rust Comáin. Agus seachún ar Ríist agus tac na cúlón Dave sin ar chearclín si isteach seachún inis Ciarraí Kelly an captain. Ceannais go fada le Dar Devani. Ilinn chóir fós feice ó bhaim cútah gorta a bhí go leor anad a tucha isteach an son Jeffrey Oates. Tá hiúis na brogan son áfach ag Martin Connaughton. Agus fóríl an séú ceann ar straon son. Trí seachtaigh le Dó. 8 Gúlín déag. Agus sin dul seachas nómad dearnach go náman. Fógur le teachtanis 3 nómad. Dam cútah gortathe le chuir leis an seocha. Agus níon sé difriúd mór an in áíir an léis a hart ón mrise. Bhí 7 Gúlín déag. Mar Araspar ag muo ar chorcaig tá 8 Gúlín déag agus stad seo. Mar Araspar ag Ciarraí Rust Comáin agus bhí mé cappa go an Cluiche níos cóngraí.
Leis an réiteoir Chris Maguire dul isteach I leadanna fan. An Cluiche beag na ceart ní gábh strachas I chéile. Den ómad geileh stig ag Joey McCarthy. Tá sé gan teachta seachas an cúpla nó modernach. Agus tá treoir chur cóirla fiúgus tá siad an Cluiche céir dhéanach sé. Leis an fellan na lábhan son ag Chris Maguire. Cuine go bhfuil trí an cáilethe díosna bouty le Ennis á clí agus ardhacha agus Dira, well, Bashid Likiri, the link cash fight. Son Likiri, and the Shaks K no madame coat of carton so in Ennis, couple of cool ma marterm Shefekins and Tarnala. Ryan O'Driscoll ag áceann, Owen Collins ag áceann, agus coolí nó go Driscoll reached in the action. Kiri teach the Shach reached. Well, and Farla Dohain. Coming out in the stack. Desher score Ennis. Kiri and counts on a Tashlov. Ní leanach an Carrican or for Ilaka. Desh ag Joey McCarthy tacht to Shaka Restrish and Carter Dovishaka Sus. Agus Rá Noma de Martian and Tafaka and Slew at Fogant. Páirc Chíosóg. Think she nach will ein cheist fé Kiri Ro Vahansa. Well, Patrick Gaynor vi galore or chance and to kick him and such on Ona. Kicks hÉireann on a Russ Comáin. Council Maturity Martin Connaughton. Smachtans go on a bhaig Derek Curran. Better Eshin, the spontaneous far nine ella. The Russ Commentator again, Zeitligan and Rachel Lesh Dullarag, Jeffrey Oates, Le Shelev, Agus and Pass, Dirk Shachvan Le Kieran Mullery. Johnny's fair Deshin on a reach, Derek Curran, Shanson, so Volta, Aaron Lina, Casper Roback, V. Shansa, Curran, Dent, Gomai, Coolbar, Hiri. That's Mountain Reach the Chach about one ella. Oh, and far shin reached. Do hain again. On a hook on her Hannah Shestak, Ryan O'Driscoll. Oh, Spórt Stiganson. Hey, Kiri, I speak our commission up to Shinna Korshak. Ein a Murphy, Austin Cooley and a Hogand. Agus Ne Cooley and Dig and Ishatra near from Cool Few at Hestal. Tree Hock Diganish, Ladodo. Shachs no modern can saw a bark Chíosóg. Nay Gulin Dig is a reformer. Russ come on a chacks, better will score alone to repair in the Himmerha. To Stach and son and counts on Ibrahim Stach, because Hearn Trust on and son of Sol McAnthony Cox. Launach an tarna Coolín in san Darla ag Russ Comáin. Agus ní fadógan is séad an fadóige Dernach an son ag Chris Maguire be kickamach a Casper Roback agus an son action Dernach bagólam an so I Páirc Chíosóg in Ennis na Gréine kickamach tóca an adó Garrick Shaitan so cluiche an ein taobh ar fad hí Kiri trí Coolín dé chun na maithasa ag an risise héna héindig le náda hain Commentator for Lavas gan ein ceis hí pasta má beidir cúgnóman sa Darla nor hí ceire cúla sa chéile Owen Collins, Ryan O'Driscoll, Owen Collins agus O'Driscoll a ríist ach in áíre hí Kiri a bhad rómhahansa 8 Coolín déag Ceathrú so tá siad cáilethe go dtí na cluichí lechanis I gceann caiicísa á a chaasa siad le dúra cholam cillan. Scór Dernach an so I Páirc Chíosóg 3-8 ag Kiri 2-3 ag Russ Comáin cóhardagus le Kiri. Boss agus aum agus deis iirecht Gary Owen na tachtasteach an son ó Kiri agus tá sé sin tucha go deireadh. Se thug na mair. Kiri tachtasteach about an eile brúan son. Tagan Ciarraí tá seansile ag Kiri. Agus tá scór eile an son acu. Gan cheis tá sí tosna níos fear an so Jackratí ag cosantóirí Russ Comáin iad smachtú an counson ag tachtasteach a ríist ó Gearóid White. Sár Coolín again. Kiri Gamagan tus Gavin O'Keefe reached Garishak Oscultianta O'Keefe sauce the a Choristock Leshane Lenagorn Gavin O'Keefe Shane Wayne Quillinan agus and turn the blind do Yanis
Iarvan Stóir leis na Stachig. Agus tá sé sin Seortha teach an tosig de Ciarraí. Trí cúlín maithige in san clégadí seo. Ibre seachtaí lán tosí Ronan Carroll. Carroll dal seach sean san tá sé sásta an cúlín. Seach le Michael Horan. Seach sa Laurenis agus deise le Ronan Carroll. Tá sé seo éasca agus tá sé Ciarraí. Ibre seach an son an módír tín lán tosí Ronan Carroll trí cúlín maithige. Deisir Ceannais an Canson Ibre seach gus snasta HÉireann trasnánig agus ag dearní bhna sin spruchamach ach Seileadh Gcónaí istigh an son ag Ciarraí an Canson ag Ronan Carroll stop ar an líon ag Patrick agus an imirta leanú raig a chuirsáil Ciarraí le Seileadh Gcónaí deis ag Joey McCarthy an Canson ag Turlingt steach sa cool ag Joey McCarthy bhfuil slí tríd ag Finner ag Brú Carrick tastáil Seileadh Gcónaí an son ag Roscommon agus ag Stephen Tighe Sensor Coolín níos fearg a cinnto Roscommon Seileadh Gcónaí an son ag Ciarraí an tlí Díreach tríd á Tráchtaire Gansi an son bhfuil Sensor scór tá sé sin chur HÉireann trasnánig a deire Cormart únta go Gcónaí ag Ciarraí óntas Ronan Carroll seach cófada le Éine Murphy agus sin cóimirt scór eile tógus sé dín ceanta sleanna seach fada Ronan Carroll seansan ag Ronan Carroll ar cúleile mío an maide trasna McCarthy Frafa go limmer horse mar se Ciarraí ar fud na háach Níl an Canson tóiste Dír claisiigh den chúile anna scóran san ar íist an tundí an son sinna Ciarraí Mulray deis an son an Canson tá sé meisteach sa líntán Well tá cúla ag Roscommon ag a deire Bátar de bheile go oscailtí agus seans go héin ar cúlan Canson sleanaisteach go bhfuil le Ryan O'Driscoll deis an cad é mar ragra Ryan O'Driscoll seachtaí fear se an cúil deis ag Ryan O'Driscoll ag cuiineh ar cúla bhar dó agus tá sé nada hesalíontá ag Ryan O'Driscoll seans an son tá sé smachtaistigh ag Anthony Cox Passaigh an son beidir go seans ar cúla an Canson imisteach ón Collins le cúla